Assalamu alaikum, talanse fele siita kotenke Paradise TV, a fele naata ka naa ka kibaaroolu dii ali la kotenke doroŋ, kontondiroo koolaa, ka a fo ali ye ali niŋ ali baadiŋ Lamin Keba Kamara. Kunto kibaaroolu to bii, ali be a moyi la, ate ɲiŋ birijoo miŋ ye a loŋ ko i be a dookuu kaŋ ate Manjai-Kunda, miŋ ye a loŋ ko a tiɲaata, i ko a ye mantoora baa le naa fee Manjai-Kundankoolu ye, ali be a moyi la kibaaroolu to ɲaato. Ali be a moyi la fanaŋ ko, ate ɲiŋ Rohey Malick Lowe, miŋ ye a loŋ ko ate lemu Banjul la meeyoo kutoo ti, a ko fondinkeelu niŋ musoolu Banjul, a be i la baluwo, a be a faliŋ na baake, ate ye a fo, m be a fo la kibaaroolu to ɲaato. Taxi driverolu, minnu ye a loŋ ko itelu le be Kanifing maafaŋ, KMC maafaŋ, itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko, saayiŋ tenteŋ komiŋ dalasi 6 paasoolu, ite wo taa noo la saayiŋ tenteŋ, i ko ate ɲiŋ town trip, i be kalloo dammaa le ke la, wo fanaŋ m naa kibaaroolu to ɲaato. I ko ate ɲiŋ fanaŋ ali be a moyi la kibaaroolu to, bantala bankoolu to, World Health Organization, duniyaa kafoo miŋ ye a loŋ ko itelu le marata jaatakendeyaa la, i ko i ye boori 4000, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ, i ye a kii puru ate ɲiŋ Democratic Republic of Congo, puru i ye i be jaara la, ali be wo fanaŋ moyi la kibaaroolu to ɲaato. Ali be Paradise TV le jiibee kaŋ ɲiŋ temboo la. Saayiŋ, n si kibaaroolu jabakese bota ali ye Mandinka kaŋo la. A ka munta dookuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, ate ɲiŋ dulanto Manjai-Kunda, birijoo to miŋ ye a loŋ ko wo le tiɲaata, a ko karidantaŋ saayiŋ, dookuwo ɲiŋ be keriŋ, Manjai-Kundankoolu, itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i diyaamuta baake kuwo ɲiŋ na ko itelu la taa niŋ naa ka batandi baake, taamilaa miŋ na ɲiŋ birijoo hani kabi a be batandi kaŋ jee baake, Manjai-Kundankoolu, i be diyaamu kaŋ na kibaari taalaa ye waatoo miŋ na, itelu ko ɲiŋ contractor miŋ ye a loŋ ko ate le marata ɲiŋ birijoo la kuwo la, minnu be dookuwo la jee, puru i si i buloo mamandi domandiŋ, i si i buloo mamandi, kaatuŋ dookuwo ɲiŋ a meeta baake, anduŋ itelu i be bataariŋ baake. N na kibaari taalaa miŋ ye a loŋ ko ate le bota Paradise TV, i ka a fo a ye Faith Emma, ate le be nuŋ jee, a niŋ ɲiŋ kibaaroo naata. Taxi driverolu miŋ ye a loŋ ko itelu le ka motoo borondi Kanifing Serekunda maafaŋ, itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ, i ye a fo, i ko ate ɲiŋ paasoolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le daa talaa nuŋ ka a ke dalasi 7 ti, i ko a maŋ itelu feeboo. Itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ na kibaari taalaa ye waatoo miŋ na, i ko saayiŋ tenteŋ itelu be kaŋ na miŋ ke la, wo leŋ ate moolu ka a fo miŋ ye town trip, komiŋ wo le kodoo ka buyi domandiŋ, wo le ka siyaa domandiŋ, i ko itelu be kaŋ na wo dammaa le ke la. N na kibaari taalaa, i ka a fo miŋ ye Fatima Yoyo Sarr, ate le be nuŋ, a niŋ taxi driverolu be kacaa soto kaŋ nuŋ, ate le be nuŋ jee. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Banjul, fondinkeelu niŋ musoolu, a ka munta meeyoo kutoo miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ tenteŋ i ye kartee faa ate la, Rohey Malick Lowe, ate diyaamuta, a ye laahidoo taa, a ko i la baluwo, a be a faliŋ na baake, ka a je ko a ye duŋ kuu to. Ate ɲiŋ Rohey Malick Lowe, a be diyaamu kaŋ nuŋ Paradise TV ye tuma la miŋ na, a ko, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Banjul, ate la manifesto, a ye laahidoolu miŋ bee dii kabiriŋ a be kampeeɲoo ke kaŋ, a ko a be a bee timmandi la le. Ndey Ami Jobe, wo le be nuŋ jee, a diyaamuta a ye. Wo leŋ Rohey Malick Lowe ti, miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ nuŋ n na kibaari taalaa ye kunuŋ a la suwo kono Banjul. N na banku kibaaroolu bii, Gambia kibaaroolu danta jaŋ ne, bari ka a fo ali ye ko doroŋ, bantala banku kibaaroolu fanaŋ to, ate ɲiŋ World Health Organization, miŋ ye a loŋ ko duniyaa la kafoo moolu miŋ ye a loŋ ko itelu le marata jaatakendeyaa niŋ kuwolu doolu la, itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye booroo kii, ate ɲiŋ dulanto miŋ ye a loŋ ko Ebola fintita jee saayiŋ a maŋ mee baake. Ate ɲiŋ Democratic Republic of Congo, World Health Organization, i ko boori 4000 walla miŋ siyaata wo ti, i ye wo le kii ate ɲiŋ dulanto Democratic Republic of Congo. Duniyaa la kafu baa miŋ ka hadamadiŋolu la jaatakendeyaa jiibee miŋ mu World Health Organization ti, i ko wolu le siiɲaa foloo la ka booroo kii bankoo kaŋ miŋ mu Democratic Republic of Congo ti puru ka jiibeeri ke Ebola kuuraŋo ɲiŋ na. I ko moolu miŋ ye ɲiŋ kuwo ɲaatonkayaa, i ye a yitandi ko yiriwaa kuwo funtita tumoo miŋ na Merck ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye booroo doo funtindi miŋ ye a loŋ ko i jikita ko a be ɲiŋ kuuraŋo bayi la le. Minnu ye ɲiŋ kuwo ɲaatonkayaa, i laata ko ɲiŋ miŋ keta Ebola kuuraŋo ti, ka bo April karoo kono a ye moo 20 ɲoŋ faa le. Bari i ko ɲiŋ booroo miŋ ye a loŋ ko i be a kuwo jiibee kaŋ ne, a keta booroo le ti miŋ ye a loŋ ko a yiriwaa kuu baake niŋ i naata ɲiŋ kuuraŋo la jaaroo to. Tumoo miŋ na faŋo a kuuraŋo funtita nuŋ West Africa tundoo kaŋ 2014 ka taa 2016 ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ Ebola kuuraŋ kesoo ɲiŋ. Anduŋ West Africa tundoo ɲiŋ kaŋ, a ye moo miŋ faa a taata kaaɲaŋ fo moo 11000 ɲoŋ. Ɲiŋ Ebola kuuraŋ faŋo i laata ko kuuraŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko a ka sawuŋ hadamadiŋolu la. Kuuraŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko i jikita ko a bota ɲiŋ daafeŋ jawoolu le bala naata ka sawuŋ hadamadiŋolu la, anduŋ hadamadiŋ ka a sawundi a ɲoŋ hadamadiŋ na taarenke, wo le keta kuuraŋ ti miŋ ye a loŋ ko a sababuta jamaalu la saatoolu la. Ka bantala banku kibaaroolu kumfaa, ate ɲiŋ bankoo i ka a fo miŋ ye North Korea, itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko a si ke noo, i te taa ɲiŋ meeting dulaa miŋ ye a loŋ ko American president be kumandi kaŋ daameŋ, niŋ American president continue ka a fo i ko, comme itelu ka joodaŋolu miŋ dadaa, puru i ye a bula jee. North Korea ko i si i daa bondi noo kacaa to le, i niŋ US la presidentŋo ɲinta miŋ soto la Donald Trump. I ko niŋ US tententa puru itolu ye i la jooraŋ jawoolu dii, i be i daa bondi la ɲiŋ kacaa ɲiŋ to le. Kacaa miŋ ye a loŋ ko jamaa be wo le batu kaŋ, miŋ ɲanta ke la President Donald Trump teema, aniŋ North Korea la Kim Jong Un, puru ka a je ko i ka kacaa kuwolu la, miŋ ye a loŋ wo le be ke la ɲaatataa ti June karoo tili 12 m be ɲiŋ saŋo miŋ kono. I ko ɲiŋ kacaa duŋ be fannaalu miŋ jiibee la, ɲiŋ president fuloo teema, wo le be ke la ko, puru North Korea duŋ i be i la jooraŋ jawoolu dii la ɲaadii le. Koomanto North Korea la president miŋ mu Kim Jong Un ti, a ye a yitandi le ko, North Korea duŋ be pareeriŋ ne ka a je ko ka i la ɲiŋ jooraŋ jawoolu dii. Bari saayiŋ de a ko niŋ US tententa ka itolu forcer, puru i ye i la ɲiŋ jooraŋ jawoolu dii, i be i daa bondi la jee le. Hani kabi, Mister Kim Jong Un, a ko niŋ US be dewundiŋ, puru itolu ye i la ɲiŋ jooraŋ jawoolu dii, wo to itolu de, i be balaŋ na le puru ka i la ɲiŋ jooraŋ jawoolu dii, anduŋ i si i daa bondi noo ɲiŋ kacaalu faŋo to le kaatuŋ itolu faŋo maŋ lafi ka ɲiŋ kacaa ke. Ɲiŋ kacaa miŋ ɲanta ke la June karoo tili 12, wo be ke la nuŋ Singapore le, anduŋ ɲiŋ ne be ke la siiɲaa foloo ti, puru President Donald Trump aniŋ ɲiŋ miŋ keta Kim Jong Un ti miŋ mu North Korea la presidentoo ti, puru i ye beŋ jaatonka fuloo le, i ye kacaa yiriwaa kuwolu la taareŋ ke. Bari US President Donald Trump, a ko, ɲiŋ miŋ keta kambeŋo ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta soto la a niŋ Kim Jong Un teema, wo le keta puru i si i la ɲiŋ jooraŋ jawoolu dii, miŋ ye a loŋ ko, tubaaboolu ka a fo a ye nuclear weapon. Ali abaraka baake, bii ŋa ɲiŋ kibaaroo le soto ali la jaŋ, Paradise TV. Ka a fo ali ye ko koteŋ doroŋ, saama m be muru la jaŋ, inshallah, ka continuer kibaaroo la taranse. Ka duwaa ali bee ye sunkari diimaa la, ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Malanun Keba Kamara. Assalamu alaikum.